Wir? Dywedir fod rhywun tebyg iawn I Lloyd George yn Llundain, a chamgymerir y naill am y llall, awgryma rhai y dylai David Lloyd George wisgo barf, ond wedyn ofnir pe o gwneud hynny, y cymeryd ef am ryw bolsiefic Rwsiaidd. O, sori, elo? Na, beid a deud nhw. Yng nghanol cynni economaidd y 20au cynnar, profodd cymoedd y de yn feithrinfeydd ffrwythlon iawn I recriwtwyr plaid gomiwnyddol Prydain, a bu twf sylweddol yn ei rhengoedd. Ac mae hanes pentre bychan Maerdy yn y Rhondda Fach yn ddrych ar y cyfnod. I egluro pam yn union mae'r hanesydd ac aelod y blaid gomiwnyddol Prydain, Robert Griffiths. Wel, Robert, mi oedd Papur Newydd yn honni na fydd yna fawr o groeso I mi fel dieithrin a gwrach I chitha hefyd yn Maerdy fan hyn. Ond mae o'n wir yn dydi fod y gwasanaethau cudd yn gweithredu yn yr ardal yma, dio? Wel, wrth gwrs, y problem iddyn nhw oedd gwleidyddiaeth y lle, dylanwad y glowyr yn y cymuned lleol a dylanwad y chwith eithafol fel byse'r awdurdodau yn edrych arnyn nhw, dylanwad nhw o fewn yn enwedig undeb y glowyr. Ac yn sicr oedd y gwasanaethau cudd yn weithgar yn y cwm hwn ac drwy gydol De Cymru ar y pryd. Ond oedden nhw yn cadw llygad ar rywun yn benodol, ydyn ni'n gwybod os na dystiolaeth bellach papura neu rhywbeth fel? Wel, oedd y cabinet yn Llundain yn derbyn adroddiad bob wythnos oddi wrth y gwasanaethau cudd am fudiadau chwilroadol, fel o'n nhw'n galw nhw, ac dyma beth oedden nhw wedi sgrifennu enghraifft am y sefyllfa yn yr ardal hon. Action is being taken in Pontypridd against several miners on charges of intimidation and unlawful assembly, and certain Maerdy strikers have been committed to the assizes on bail in their own recognisances of £30 in each case. Sgwn I felly, os fydda'r Papur Newydd, os fydda yna rhywun yn bwydo'r gwybodaeth yma i'r Papur Newydd ar y dydd? Wel, wrth gwrs, oedd perchnogion glo hefyd yn cadw llygad ar y glwyr milwriaethus, y rhai oedd yn arwain yr undeb mewn ardal fel hon. Ac ffactor arall, wrth gwrs, yn ystod y 20au yn enwedig, oedd twf y blaid gomiwnyddol. Ac felly oedd llawer o arweinwyr y glwyr yn rhywle fel Maerdy, comiwnyddion oedden nhw. Ac oedd yr awdurdodau yn sicr yn cadw llygad arnyn nhw. Mae y South Wales Daily News yn disgrifio'r lle, neu wedi enwi'r lle fel Little Moscow. Pam Maerdy fwy na unrhyw le arall oedd yn cael y sylw yma felly? Wel, o achos oedd Maerdy dan y dylanwad comiwnyddol yma, oedd e wedi dod i'r blaen yn ystod y brwydrau yn y 20au, yn enwedig y streic gyffredinol. Oedd Maerdy wedi dod yn bencadlus mudiad y streic yn 1926. Ac hwnna oedd yr enw oedd y wasg y cyfryngau yn rhoi I chydig o bentrefi fel Maerdy, yn llefydd eraill hefyd yn Prydain. Bro Lefyn yn yr Alban, Chopwell a Nelson yn Lloegr, oedden nhw I gyd yn cael ei gyhuddo o fod yn Little Moscows. Ond wrth gwrs oedd bobl leol fan hyn yn ymfalchio yn y disgrifiad ac yn brolio bod nhw'n Little Moscow. Oedd yna gysylltiadau uniongyrchol hefyd rhwng y bentre hon a Moscow. Oedd ardal yn Moscow wedi cyflwyno baner I ddynion a menywod Maerdy ar ôl y streic gyffredinol yn 26 I gydnabod I rôl nhw yn y frwydr enfawr honno. Ond faint o rym mewn gwirionedd fydda gen yr mudiad yma yn Ne Cymru? Be oedd yr heliw o weithwyr yn feddwl o'n fo? Oedden nhw'n cytuno yma? Wel, oedd dim ond lleiafri weddol fach oedd y comiwnyddion ar y cyfan drwy gydol De Cymru ac hyd yn oed yn Maerdy. Ond o'n nhw'n weithgar dros ben, o'n nhw'n filwriaethus, o'n nhw'n meddwl yn strategol, yn ogystal â meddwl yn dactegol, ac oedd llawer o bobl yn edmygu nhw. Llawer o aelodau o'r Blaid Lafur, enghraifft, y prif blaid yr ardal hon, yn dilyn
polisied blaid gominyddol, yn cefnogi polisied blaid gominyddol. Fel mater o ffaith, oedd cyfrinfa Maerdy wedi cael ei diarddel o Federasiwn Glowyr De Cymru ar ôl etholiad cyffredinol 1929, o achos oedd ei wedi cefnogi'r ymgeisydd swyddogol y blaid gominyddol, sef fath o hwnna, yn groes i reolau'r Federasiwn i gefnogi'r blaid lafur. A fe oedd o'n byw yn Maerdy am gyfnod o? Yn 37 Edward Street, o achos oedd ei wedi cael swydd llawn amser gyda'r undeb yn y cwm ar ôl iddo fe ddod nôl o Iwerddon. Oedd e wedi mynd i Iwerddon i osgoi gwasanaeth filwrol yn ystod y ryfel byd gyntaf, oedd yn gwrthwynebu ryfel imperialaidd, fel oedd e'n galw fe, ac ar ôl dod nôl o Iwerddon, lle oedd e wedi ymuno â byddin James Connolly, oedd e wedi ennill etholiad a swydd llawn amser yn Maerdy. Felly doedd tactega a propaganda'r Papur Newydd, doedd nhw'n gweithio felly, nag yn drwy alw'r lle Little Moscow, a hefyd yn disgrifio Red Reign of Terror yma. Wel, fel o'n i'n gweud, propaganda yw hwnna, dyw pethau ddim yn newid llawer dros y degawdau. Wrth gwrs, doedd bobl Maerdy ddim yn edrych arno fe fel hynny. Cymdeithas o gymrawd garwch, o gydymlyniad oedd e, ac felly oedden nhw'n gwerthfawrogi rôl bobl fel Arthur Horner a chominyddion a sosialwyr eraill. Reit. Wel, fel ni'n dweud ar y ddechrau, dwi'n ymwybodol yn mod i'n ddieithrin, a dwi hefyd yn rhywun deimlo fe wrach fod na bobl yn cadw llygad na i, felly os da chi'n mynd i'r abys, dwi am ei throi. Wel, mae'n bosib iawn. Mae'n bosib iawn. Neis i'ch cyfarfod chi. Iawn, a chi hefyd. Ie, mum's the word. Pob oil.